Whakala whalahia te kua kola sana soni holo, se hani hatu tōlu tō wala tala tu tupu ke lata ia moe pōnei. Whakamua I ne awhi ne whakailoa he matakau NIUE Ocean Wide e potanga tupe maki koe whaa e miliona tupe Amerika ne fua ki ai he matakau BCN Fund ke lata ia moe taumatanga hua NIUE Ocean Wide he motu. Koe tau tupe nei fōki ko fōki ni ke lata me taunga hua ke puipui moe leveki ke he tau tufungasia he moana. Hanei a esta pavihi moe whaulu he tau walatala ia. Ko NIUE taha he tau motu hongofulu maua he Pasifika ko munuina ke maua tupe mai he patanga tupe koe 3.5 e miliona tupe Amerika mai he matakau nei ko Bezos Earth Fund. Pe he mai e taha e tau takitaki ofisa NIUE Ocean Wide ko Brendan Pasisi tōla he whakaue ki he matakau nei mo tau tupe nei ko fuakia I ke lata mo tau ngahua he motu. Lingo ki sia te ka ke news he matakau Bezos Earth Fund ko whita he announcement ia he whakatoka ka koe mai a mautoro ka he matangahua now NIUE Ocean Wide Trust koe whakawhituianga he whakatufana NIUE mo tofia NIUE ke langamatai he puipuianga me whakaonganga e tau kolo atahi tau tōru me te wala atahi ka he motu. Se koe ngaho nei kua whiawhia lahi ke hakua lewe ngahua ki ai I laro hefo he taha ngahua ne whakauru e whahe SPC koe Unlocking the Blue Pacific Prosperity Framework se koa poto ia ki laro ia e mtakau Bezos Earth Fund ko lau tōru ne whakatupe mua tahi seu miliona tāra Amerika ke langmatai ke ka kua vevehe mai te e ua furu maanga miliona ke lata me toko whiha ni he tau motu he Pasifika ni kua mau mai mapapo ke horo ki mua ka e ua whakatari ke hae ke whane tai. Kua whiawhia fōki e palemia lilifu ko Dalton Tangilangi ki he tau tupe nei, ko maua ke langmatai ki he tau potanga tupe he motu ne whakahingoa ko NIUE Ocean Wide Trust. Kua manaki ai ke tuku ke he potanga tupe he NIUE Ocean Wide Trust, tolu poini ua e miliona tupe Amerika, mo e whakaonga walu e seu awhi, tā la ke he 5 tau I mua. Koe tau tupe nei, koe lale ngai ai ke whakaputu ka hapu ke fundraise, ke puke e tama ninga manatu tau tama puaka ka hae tau tōra, tama piki banki ka hae ni whae whakakise, ka koe account ia, koe trust, ke ka eke kua tupu mawhisi neia, tō muka mia ka koe nofune tupe ia ka hae ke matapatu, ke tau ngahua, kai ni tau tōru ka hae interest he oe ha e puhala loa. Ua furu tau, me maare ate ua furu tau. Se o mangaho nei, kua vevehe mai ka he tau tupia e ua furu awhi ke lata mi tau ame, ke tau te kitaha every year ka e mangaho nei. Ka eke ni kua marikisi hake ka he tupe he account dia, tō whai mangaho ke marikisi hake whuki ka hae wala tupia ke langmatai ki ka hae tau maanga mo tō āmeki ia, ka hane whai ngahua auroa mo I whakatuwhanu, ke puipui mo I leveki, mo I taria auroa ni ka hawhi tau whakatakatakaanga ke puipui ia ki ka hae tau walatahi, me tō koloa ia a tau tōru e tau walatahi he motu. Ko whiawhia lahi fōki e takitaki he matakau tō whia NIUE ko Coral Pasisi, mo pehea ia, koe whakakiseanga nei mai he matakau ko Bezos Earth Fund, koe mana mai ki he tau matakau ke whakataka e tau tupe ke lata mo I tau ngahua penei, nā kai tunga e whalu matakau ne whiha e lewa he whakatali tō mau e tau tupe langmatai. Ko tau whakaholoanga he Bezos Earth Fund, ko tau potanga tupe he tangata muhu tupe ko Jeff Bezos, ko e hongofulu e biliona tā la ke whakaonga ke tau ngahua he tau motu he lalolangi ke puipui mo levekia ke tau tufungasia mo tau tangata kai motu. Ko e potanga tupe nei ne whakatū he tau uawhi uafulu, mo e kua lata ke whakaonga osi to hoko e tau uawhi tolungu fulu. Ke heo ki o ki whahatau pukoa maare, ne whakalataha atu e palemia ko lilifu ko Dalton Tangilangi, mo e matakau ki he motu ko Papua New Guinea, ke tau whiawhia 50 tau pule whakamotu.
Ko e aha whaiumo ne whenonga atu a lau tūlu ki Port Moresby he osi e whono he tau takitaki he Pasifika i atu Solomona. O atu ni e matakau NIUE ke kau whakalataha mo e kau he tau takitaki he Pasifika ke he whamanatuanga he 50 tau pule whakamotu he motu ko Papua New Guinea. Ko whalataha atu lau tūlu ke he tahata puakianga ko whakahoko ke kamata ke tau whiawhia mo e longona e tau lolongo he tau motu ne whakawhano e tau misonali ki Papua New Guinea taha se uli mua fulu e tau kamoale mai i NIUE a tuku ki Ailani mo e atu Solomona. Hane e lolongo tapu ne longona ai ke he aho ia. Our heads of churches can follow. Ko whiawhia lahi e palemia mo e matakau NIUE ke wheleweia mo e tau takitaki he tau e kalesia he motu ko Papua New Guinea mo e liu ke whamanatu mo e whei loaki ke tau whiangaianga ne tāmata ai he tau misonale mo i NIUE ne watu ki Papua New Guinea taha se uli mua fulu e tau kwa male. Toko tōlungu fumalima e tangata ni moua e tau whakamailonga he katoa-toa e tau whakakoanga ki lalo hifo he tau whakakoanga manaaki New Zealand Scholarship mo e matakau whakako mai i New Zealandi ko Al Train New Zealand toko tōlungu fumawha e tau tangata tāne mo e toko taha i whiwhine ko Marina Kaufisi mai he whāhinga hua hila. Ko moua halau tūlu a tau whakamailonga he ahutuloto he whāhita puka male. Hanei a lau tūlu ia. Hanei do hingoa halau tūlu ni ko moua do whakamailonga ke whāhita puka male. Mai ia he whāhinga hoa hila ko Harris Ikitule, Sam Nelisi, James Vimbose, Alan Yambaki mo Marina Kaufisi, whāhinga hoa Sivolo, Jemo Mautama, Te Vita Pulini, Herewai Leotonga, Errol Sanelivi, Ken Tuhinga, Marcel Tongia, Mahino Fatai, Te Kino Tuana, Matusi Elesene, Heston Hopokingi, Peter Lapana. Mai he whahinga hua Kuali, Buke Kwari, Pata Semanga, Simatani Vesi, Leon Tomailunga, Motua i Talaisi. Ko lau tōlu ni moa whakamailanga mai he whahinga hua takatakai motu ko Terence Lakatani, iki vale ki whato mo McKendrick Talaisi. Mai he whahinga hua Awhimamafa, ko Marcus Puletama, Marika Tangi Dikambau, ko Desmond Newtama, Reese Tātui. Mai he whahinga hua Awhimamafa, mo matakau ngā hua tonga, ko Mike Pomale, Tupotu Tāliu, Sātai Laulu, Metusela Whale Tatau, Ezra Tongiamana, Ray Fatamaka mo Malinga Apelila. Mai he whahinga hua Tamasiafi ko Pao Kamutoa. Koe whāhita puka male ne whakahoko ai e tahataunanga kai whiawhia ne whakahingoa ai koe taste o Whāotearoa. Kua hoko mai paua ki e tāpulotu tunukai mai he mūtu ko Nisilani ke ngā hua mo e takitaki tunukai he whāletali whenonga ko i sine ke amatawai. Mo e whuata whakaako tunukai ko Sikipa Tongia mai he manga ko Hākupu ke tunu e tau kai ke lata mo e taunanga nei. Ko e tau whakaholoanga nei ke langmatai ke he tau whakakoanga he whuata ko Sikipa Tongia ke he whahi tunukai. Ko tunu ai e lau tōru e tau kai lolo mai he mūtu ko Nisilani mo e whakahoa ke tau wai na whoki mai he mūtu ko Nisilani. Ko tau whakaholoanga i he pō ko e tahawala he tau whakakoanga ha Sikipa mai ke ki tutala whakakū mo ia. Ia koe mai matua whiwhinako e ne ai ne whia tunukai au. Mo e whiratua ke rari ke tunwhak tokai ne ala tos. Koe whāhita puka hau kua mana ki alo tūru ki a watu ki mūtu ko Nisilani ke tau se fō ki e taha kai anga mena pe he nei mo he whakamatapatua ki e tau kai mai he mūtu ko NIUE. Ko whiawhela he matakau tunu kai ki a watu mo e tātu e tau kai NIUE ke whakakisi ki he tau tangata he mūtu ko Nisilani. Kai mua atu ke whakako e whuata ko Sikipa ki he tau puhala tunu kai. Ko
Ko fia e tau tangata ne watu mo e fua ki tupe alau tulu ke lang matai e tau whakakoanga hasi ki pā ke mo tāpulu tutunuka he motu. Nā kai whamahani ke kisia e tau wakatonga tau lalalahi ke he motu ne whakahingoa koe tau super yachts. Koe taha ne hoko mai ke he ao tapu. Koe wakatonga nei ne whakahingoa koe IJE mai he motu ko Italy. Tā langa ai he matakau peneti. Koe wakatonga lohi nei koe taha se o walu e mita he loa moe whata fuki ki longa. Koe wakatonga mai ke no he tau tangata muhu tupe. Koe whakatai koe molea e ua miliona euro ka whakamole ke taha e whahe tapu ka noa e wakatonga nei. Koe whakatai ke he tūlupu ini hiwa e miliona tupe New Zealandi ke noa e wakatonga nei he taha e whahe tapu. Ke lata mai hongfulma ua e pāsese, hongfulma taha e pokomomohe, mo e ua fulma walu e tangatanga hua he wakatonga nei. Koe aho whakatata he maanga ko tuapu humotu ne whakahoko e he aho whaiumu kwa male. Tokolonga kua tolo atu ke kau whakalataha mo e maanga. Mai longa ke he tau whakaholoanga he aho e tau mga whaua mo e maanga ha koe tau matua he maanga. Koe tau limanga hua he maanga. Kua okioki he matauru he tau nei. Koe takitaki he tū whono maanga ko sione pōkau sione tama mo e matua ko haka i pingia. Hanei e tau walatala ia. Kua mamano noa e pungi ke ha whangianga he aho whakatata he maanga. Longone e momoko ke he tau leo he tau whuata mo e tau mamatua he maanga. He uhu e tau lolongo mo manatu ke lau tōlu ko mamole atu. Hanei e hukui he matakau takitaki maanga ko ilo Priscilla Mokalei. Koe aho nei, koe aho ha tōtolu, ma maanga whakarehele ko tuapa uomotu. Koe aho ke matalahi ai a tōtolu mo e fiafia, ha ko maiki a tōtolu, ke whakakise e malolo ha tōtolu. Tau fua he whanua, ko laulau mai a tōtolu. Pia whoki ke tau ika he tahi, pe tau mena ke he kehe, ko kisia ai e mahu mai malolo ke ha tōtolu a maanga. Whakaue o ai turutulou. Tau ka mone ne whakawhiawhia ia tōtolu ke limu furutau he ha tōtolu a motu nei ko NIUE. A manaki whoki au ke ono atu a tōtolu ke limu furutau mai mua. Si pia whoki ni ke he tau ne hangau atu a tōtolu ki ai. Tūngai whamahani kua tolo atu whoki e tau lilifu mai he whakatuwhono si pihia mo i tau hukui he tau motu a New Zealand ma Australia. Hanei e hukui ki pule mai pataanga whahinga hua mai tau tangata ko lilifu ko Billy Tālangi. Tau mamatua tau ka bisinga he maanga ko motu. Kau e ke aho. Pe mai e motua he mga ne mori atu. Mamafa e whaarofa he tua. Mamafa e tau ka venga kua fua e tau tolu. Nā kai koe tau rahauanga mamafa kua lore e tau tolu. Tau rahauanga kua mamafa e munuena. Ne fuaki mai mā tau tolu. Nā kai ni koe manganei kai pihia ke motu. Si whakaue ki mo he atua. Hā koe hana reweki mai. Mai hā tau tolu tau mamoi, ke tofia, ke whanua. Pehe tarauanga he tau matua riu whakamanatu atu ke tau tolu. Urunga ke whanua. Hui veke he tai. Heia mamang, heia mamotu. Amana ki a tūmau. Hā tau tolu, tau riongi ki mo he atua. Ke fuaki mai e tau moruina. Ke mamafa tau tolu ki ai. Koe mana ia, kua fia lahini. Ke taratu he mga nei, bese kua lotonga pu osi tau kai, kua whangi tua i ako. Koe patowhanga, mua atu e ririfu, ke he aho nei. Tūmau e fulufuluala he tau ngahua lima he tau mamatu whiwhine he maanga ko tuapa. Si pihia mo i tau lanu ke he kehe ke he tau koloa ko kisia ke he aho. Hanei e hukui he tau fuata poni whasi o ka panga. Ke matakau fuata he maanga. Whau e mawhanau ke ha mutola tau ngahua oka. He o mai e hala. Ore atu ke tūmau e kau whalataha ke he tau ngahua ha totolu. Ke lata e mo i maanga mo e karesia. Longa e tau kai mo i tau inu kua whakafua. Ki ai si pihia whoki ke he tau fua he whanua kua whakatata ai ke he aho. Kua whakaosi e tau whiawhia he aho whakatata he maanga ko tuapa uho motu mo i tau kori mai e he tau fuata he maanga.
Koe aho pungi to whakahoko e aho whakatata he tau whiwhini he maanga kua luftu ke lau. Ka mate he matahala walu he pungi he whale tolo he maanga. Koe aho whakatata he maanga kua luftu ke lau to whakahoko ki paliasi he aho whaiumu e whaitau ka hau. Si pena hatu tōru to wala tala tu tupu ke lata ia moe a whiwhnei, no no wha me menuene pō, tō liu flewea tō tōru ke whaita pukahau, la sana sone holo nei, ko mawehe atu, no no wha.